Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kawan-kawan, sobat Uli Channel ya. Nah, di video kali ini dapat servisan TV ya, LED. Ini merek Polytron. Nah, untuk TV ini mati total ya, jadi ada suaranya tapi gambarnya itu enggak bisa muncul. Ini saya coba ya. LED-nya nyala. Ki, gak ada remote ya? Nah, ini pakai remote-nya enggak dibawa sama yang punya. Ini saya dari sini dulu. Nah, ini sebenarnya ini sudah nyala dia ya. Cuman gambarnya mati total. Nah, ini akan saya bongkar dulu, akan saya cek dulu ya. Oke, ikuti terus ya, simak videonya sampai ini TV-nya nyala nanti ya. Ini saya jeda dulu ya, saya bongkar dulu. Oke, kawan-kawan, jadi ini benar prediksi saya. Yang mati adalah backlightnya ini. Jadi ada dua yang mati. Ini tak ganti yang universal. Nah ini 1, 2. Soalnya saya udah pesen di online shop cuman belum datang. Terus ini orangnya kasihan saya. Tanya terus udah jadi apa belum TV-nya. Jadi saya belikan di toko terdekat di daerah saya ini ya. Jadi ini saya belikan yang universal. Semoga aja awet. Nah ini ya, ini akan saya rakit nanti. Untuk LCD-nya ini belum saya pasang. Saya memastikan bahwa ini yang short fix dari backlightnya atau OLED-nya. Oke ya, ini akan saya rangkai dulu, saya pasang dulu, nanti akan saya coba lagi. Oke kawan-kawan, ini pasang backlight ya. Nah ini yang pasang Mas Anton ini. Wah, servisannya Mas Anton banyak sekali loh. Itu ada pasang itu modul Bluetooth, terus itu ada kipas angin. Oh, semua masuk di sini di workshop. Oke kawan-kawan, ini sudah saya rakit ya. Jadi untuk mempersingkat video, untuk perakitannya saya skip untuk videonya. Jadi untuk mempersingkat, tidak panjang-panjang, gampang kok. Tinggal baut ini, ada baut semua, nanti di sini dicukit gitu, biasanya pakai klip-klipan gitu. Oke, ini saya akan coba dulu ya. Oke Mas Anton. Coba. Ya. Ya itu di stekernya. Oke. Dibalik Mas Anton ya. Ya, siap. Ini tombol power ini saya on kan ya. Sebentar, ini kan masih belum nyala ya. Jadi ini saya on kan dulu tombol power ini. Lampunya masih itu, lampu biru itu masih standby. Saya on kan. Dia sudah kedip-kedip, jadi layarnya mulai nyala. Nah seperti ini ya. Oke. Nah, dia sudah normal, nyala kembali. Oke, jadi kerusakannya itu macam-macam ya. Kebetulan ini kasusnya ada pada backlight yang short. Ini sudah saya ganti dan nyala normal. Nah seperti ini. Wah sorry, ini kebalik, ini saya shootingnya dari belakang. Oke, mungkin kalau teman-teman punya TV LED maupun LCD
untuk kasus yang sama bisa menyentuh video ini ya. Oke, mungkin cukup di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke Mas Anton, tutup kembali. Siap.